Welcome to Nagaland TV, sob manu la awaz. Aji moikhan SCC laga school la campus te khara hoina ase. Aji ekta program yate chuli na ase. Ami khan jania nisna kali World Against Child Labour Day ase. To etu karne takhan free celebrate kurina jabole ase koina moikhan khobor pai kena yate ahi kena ase. Yate age bari kena moikhan sai sabo takhan program te kinka kurina chuli kena ja ase. Etu opor te moikhan janibo. Humbled, and it's a privilege to be part of Assisi Center for the last, I don't know, 11, 12 years. I think it's more than 11 years, yeah. So it's always a privilege for me to come here again. Is it okay if I speak in Nagamese? Ne, aji to Nagamese kotha koribo, school te nohoi na. Aji, I think, permission dibo. Okay, aji kila din ase jane na nai? Kila din ase kobi to jor pra. Moi la awaz hi dangor na, tohon la awaz hi dangor ase sabo de. Aji kila din ase? Very good. World Day Against? Aji tarik ki ase? Tarik ki ase? 11. Hoile bi asol din tu kiti mane koisile sister pra? 12 te na? Hoile bi moikhan to bishi smart hoi ja karne ek din advance mani ase na? Advance hua khan sobse bhal to. Dusra manu to kali manibo, ami khan advance hua karne aji mani di ase na? Khushi pai na nai to? Okay, it's always good to be advanced. Hodai advance ja to. Acha, moi aji kahani ekta koina shuru koribo de. Moi khatai kobo na, etu para sob manu bi kan dangor kholabi, kan sobse dangor kun la ase janwar de? Oh, elephant na, aji elephant la kan nishina khuli na hunibo de. Ami elephant ekta la kahani kobo. Elephant ekta thakishe koishe, puila time de na. Etu elephant no dangor na choto ase? Kiman dangor ase elephant no? Kiman dangor? Iman? Iman dangor? Iman dangor? Iman dangor? Napunche na, hat para bi na, dangor ase to. Elephant to, tai dangor jonom hua nai, choto baby jonom korise de. Tai baby jonom hua tai ki korise bole, tai la malik para tai ke theng te bandi dise. Nahole tai kotha namane to, na? Baby elephant to kotha namane, pola poli kuri thake, etu karne ki korise koile, tai la theng to malik para choto rusi ekta para bandi dise koise. To tai to polabo koile bi polabo napare, tai la theng to bandi loise na. Ena hoina baby elephant to aste aste para dangor hoi jaise. Dangor hua time te bi malik para to tai la theng to rusi para bandi di thake. Tai ki karne kotha namane na, kitiaba manu la kheti te jaina khoniar khai diye, kitiaba manu la ghor jaina bia kuri diye. Etu karne malik para hodai tai la theng to bandi na rakhi diye na. Ek din to ki hoise, chokra ekta berai na aise koise. Ekdum handsome, lamba na. Kun nishina hobo? Tola favorite actor kun ase? Ha? Amitabh Bachchan? Nahoi, bura hoise na? Itya kun ase sobse sundor wala? Ha? Aru bhal kobi to. Acha, kun ase bhabi lobi de. O to handsome wala to berai na aise koise tai na. Aise aru tai to saise. Elephant to iman dangor elephant. Tai dangor hoise, iman dangor. Rusi iman chutu para theng bandi na jaise, tai to bhabise, are? Etu elephant to pakala naki? Iman dangor ase, rusi iman chutu para bandi dise, kile napolai tai? Na? To, oto manu to chokra handsome wala actor apni khan bhaba na to, oto to jai kena malik ke dise, are, etu elephant to iman dangor, iman chutu rusi ekta te ki karne bandi kena tai napolai koina hudise koise. To etu malik para koise, ami bacha time te para tai ke hekai dise. Bacha time te para hekai dise ki etu rusi te bandi kena ase. Etu rusi para chari na jabo naparibo koina hekai dise. Etu karne tai dangor hoile bi etu rusi para bandile tai kotha mani kena chupchap buhi jai koina malik para jawab dise koise de. Etu kahani para ami khan saise koile toh, bacha time te para ami khan ke ki hekai diye na? Ama baba etu khan ami khan bi sob manu etu janibe. Ami khan bacha time te para bacha ke kineka hekai diye, bacha toh dangor hoile bi enika etu la niyom hikina jai jai na. Bacha khan bi teacher khan para school ja time te teacher khan uthise de, "Good morning, teacher," kobo lage, hekai dise toh. Itya class 8, 9 hoile bi, kon na hekale bi teacher, the moment teacher enter korise, apuni sob manu uthina, "Good morning, teacher," koi na nohoi? Koi toh na, ki karne that was taught when we were small. Bacha time te hekai dise toh. Etu para bacha time te ami khan bacha khan ke ki hekai de, that become very important. Etu para bacha khan, apuni khan bi ama baba para ki bhal hekai dise bacha time te, utu na pahoribo lage, na? Aru ama baba bi very important. Ami la bacha toh bishi chutu ase na bhabibi. Tai ke hekai dia toh dimag te rakhi jai. Tai toh apuni ke kobo naparibo pare, hoile bi dimag te buhi ja toh tai kitia bi napahore na. Aji ami khan dunia te saise koile toh bacha khan toh kun khan ke koi? We all know. Sob manu jane toh na bacha khan kun khan ke bacha koi? Kiman sal ke bacha koi? Acha, 1 sal te bacha ase, very good. Aru kun kun? Kun khan ke bacha koi? 1 sal ke bi bacha koi, very good, right? Aru 2 sal ke bi bacha koi, 5, 6 ke bi bacha koi, na? Anyone, anyone means mota bi hobo pare, maiki bi hobo pare, morte bi hobo pare, patla bi hobo pare, na? Bacha khan sob below 18 years of age. 18 years of age koa khan ke, 18 sal na hua bacha khan ke sob ke bacha koi de, kanun pra na. Etu pra ami khan aji World Day Against Child Labour laga din mani ase. Ami khan bacha khan saise koile toh child line te kam kuri kena aha time te ami khan bacha khan ki dikhi ase? Abuse kuri dia na. Bacha ke maria, digdar dia, school te hobo pare, ghor te hobo pare, sathi khan pra hobo pare. Bacha khan ajikali alag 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 problem te face kuri ase. Etia ami khan ki karne khara kuri, etu ki ase? Ki ase etu? Pen na? Color ki ki ase? Yellow. Pen dikhise na? Etu alag alag ase toh. Na nohoi? Hoile bi sob sundur ase na nai? Na? Yellow bi tai nishina sundur. Etu bi tai nishina sundur. Etu bi tai nishina sundur. Etu bi tai, sob alag. Hoile bi sob sundur ase toh. Etu nishina ami khan bacha khan bi sob alag ase. Hoile bi sundur ase. Aru ami khan ki kure? Milise koile ami khan takot bisi hobo na. Aji ami kobole mon ja toh, ami ekla pra naparibo, apuni ekla pra naparibo na. Bacha khan la problems kotha kuribole ase koile toh ami ekla pra naparibo, sister ekla pra naparibo, nahole sister logote kam kura khan ekla pra naparibo. Ami khan sob milise koile he kotha kuribo paribo bacha laga na. Aru bacha laga toh khali bacha pra nahobo, khali ama baba pra nahobo, sob manu milibo lagibo. Etu pen ekla ami bhangai dibole paribo toh? Paribo na nai? Paribo na nai? Etu pen toh ami bhangabole paribo na nai? Paribo toh. Iman takot na dile pari jabo toh. Hoile bi nabhangabo de, kile etu pen toh dam ase na. Aru etu duita mili de aru ki hoi? Aru olop takot dibo lagibo toh. Na? Etu pasta milai le toh moi patla ase, iman takot nai, naparibo na. Etu karne ami khan bacha khan laga rights karne bi fight kuribole ase toh ami khan sob milibo lagibo. Etia kinika mili kena kotha kuribo? Ki karne school jabi koi teacher khan pra? Ki karne ama baba pra school jabi koi? Ki karne sister khan pra apuni khan ke school jabi koi? Apuni laga rights najana hoise koile toh manu pra khushi khushi kuribo. Etia ami ekta kobo de. Etia sir aha dikhi na nai? Ami la sir ahishi na age de? Na nohoi? Kun kun dikhishi sir aha time de? Sister khan bi jaise, aru apuni la miss khan bi jaina, "Hello, good morning," na, "Good afternoon, sir," koina taike ahina greet kurishe toh na? Na nohoi? Apuni khan bi bhal pra kitab purishe, aru apuni khan educated hoishe koile toh manu pra ahina apuni khan ke bi enika greet kuribo, respect kuribo. Hoile bi apuni hajira manu ekta he hoishe, na? Kam, school jana, eku najana hoishe koile toh, ki kuribo manu? Ahile bi ni khushi khushi, na? Ekjon ekjon ke morom kuribo naparibo. I mean, respect kura toh komti hoi jabo. Etu karne ami khan school ja laga toh sobse important. Aru etu school toh ki karne jabo? Apuni la rights janibo. Etu kun la saman ase? Etu ki ase? I card ase. Etu kun la I card ase? Kun la ase? Kun la ase? Kun la ase? Moi laga ase toh. Ami I card toh enika lagabo koile bi ami la khushi, na? Ami etu I card toh mati te he girai dibo koile bi ami la khushi. Na nohoi? Ki karne etu toh? Kun la ase? Ami la ase toh, ami jani toh ami laga ase. Etu karne apuni khan ki ki koile bi eku kobo naparibo. Etu nishina apuni khan la rights bi apuni khan janishi koile he apuni cholabo paribo toh. Apuni rights toh jana nai koishe koile toh apuni cholabo naparibo. Toh ami khan la rights toh ki ase? Etia piche te sir para bi kobo pare, hoile bi Child Labour Act na, ami khan bacha khan tu ami bi ama la pet te ena dangor hoina jonom hua nai to, choto baby hoina jonom kurise to. To ami baby thaka time te baby nishina thakise. Ami khali baby time te bacha khan ki kure? Kande nge, kande tu na. Khali kandibo, bhuk lagile kandibo, pisap kuribo, paikhana kuribo, khumabo, khali etu ase to. Hoile bi olop dangor hua piche ami ki kurise? Berabole shuru kurise na. Olop dangor hua piche ki kurise? School jabole time hoise, ami school jaise. Olop dangor hua piche ki kurise? Ghor te ama ke modot kuribole shuru kurise na. Ami dangor hua piche choto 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 hoile bi kam kuri kena jaise. Ene hoina ami school bi jaise. Ene hoina ami aji to educated manu ekta hoise to. Hoile bi, jodi ami para bacha time te bacha nishina thaka nai koisile, ami bacha time te para dangor hoina enika kam kura nai to, ami bi bacha time te bacha nishina he thakise to. Etu karne it is always said, bacha khan below 14 years of age, 18 sal nahoi de, 14 sal laga niche thaka bacha khan sob to ki hobo lage? School te jabo lage. Na, tahan school jabo, piche te kam kura laga time ekta ase to. Hoile bi etu la time to, let children be children. Bacha khan ke bacha he hobo dibi, dangor hobo na dibi koi to. Hoile bi manu la ghor te kam kuribo, hajira mari thakisile to, dangor manu nishina kam kura kama shuru hoi jaise to, responsible hoi jaise. Piche te bura buri hoile bi kitia bi ami khan wapas bacha nishina jabo na paribo. Etu karne, that is the reason why you really need to know your rights. Na? To bacha la rights to ki ki ase? Ekta ase Child Labour Act. Apuni kam na kuribo lage, kam na kuribo in a sense, ghor te kam kuribo la kotha kura nohoi de. Nijor laga kapur dhulabo, plate dhulabo, cup dhulabo, ghor te jharu mari dibo, etu tu kuribo lagibo sob manu, na? Hoile bi ami kowa tu, jai kena school na jai kena hajira mara laga, jabra bisari kena kam, etu la kura nohoi. School ja piche te kurile bi eku nohole bi school na ja, school tu ki hoile bi jabo lage, na? Etu koi ase ami etu la kotha. So viewers, etia mohan logote Miss Loza ase, Childline Dimapur laga coordinator, and mohan aji tahan etia program te ahi kena dikhi World Against Child Labour. Etu la opor te ma'am bi aji kotha kurise, so mohan personally ekbar tai logote bi kotha kuri sabo etu, as she is working in Childline. So ma'am, actually, mohan jani thaka na often eneka case khan bi olai thake, child abuse khan bi, aru child labour bi bishi case khan pai thake. Aru apni khan ground level te kam kuri ase. Etu mohan la viewers khan bi bishi ami khan ke koi thake etu la opor te kotha kuribole. To aji mohan apni logote kotha kuribole chance paise. So etu hudibole mon ase, etu case khan tu enka olai thaka tu reason tu ami khan bi jane hoile bi manu khan kunba najani kene enka bacha khan ke bi domestic help karne bi pathai alag alag te bi, piche te tahan abuse, tahan ke mari kene digdar di kene rakhi kene thaka khan bi apni khan kinka etu khan tu sai kene ja ase? Etia mohan child labour koise koile tu manu tu bhabiye khali commercial sector te kam kura khan he enia bhabiye, hoile bi domestic helper mohan ghor te ani kena, mohan Naga la niyom tu ki ase koile, we don't term it as domestic helper also. Ai mohan la ghor te mohan la bacha nishina rakhi ase ena koi, hoile bi they are treated as domestic helper. One, two families are, you know, like, good enough to send them to private schools. Maximum of them then in the government schools, and some of them don't even go to schools. To etu la context pra enika ase. Hoile bi, etia mohan abuse la context te saise koile to, no doubt abuse is going on, like physical abuse ekla nohoi, sexual abuse, emotional abuse, financial abuse. Kunba to they are brought with a promise that, "Acha, moi la ghor te kam kuri ase, 2000 dibo," hoile bi nadia laga bi thake. Nohole bi charana bi nadi kena tahan la kam tu he loi na kura laga. So etu term khan bi saise koile to financial abuse te bi bishi giri jai. So there are different type of abuse. In a way, Nagaland is also privileged enough to have certain department working closely with children related issues. So Childline is, for instance, Childline is one. We have DCPU, District Child Protection Unit, that is actively working. We have the CWC that is also quite active here in Dimapur. We have the police, that is the CWO, Child Welfare Officer, or like the SJPU unit. They are really actively working. Hoile bi koa nishina, we're just a small team, small unit here ase mohan la. Ni different department ase, but, you know, working together. But we are just a very handful of people working. To mohan reach out kuribo napare. Hoile bi para tak mohan lote report aha khan sob hoise koile to, case to hoise koile to accordingly handle kura bi ase. Hoile bi there are many times koa nishina satisfactory handle kuribo napara bi situation thaka to because of many pressures from every angles. Aru mohan la case khan to saise koile to victims khan to very poor, economically deprived family with no support, no system, like support system eku nathaka la. Hoile bi accused khan saise koile to well off families khan, you know, with all the backing khan. To etu khan karne bi challenges bi bishi ase. Hoile bi with our own limited resources, own limited manpower para he loi kena moikhan kura toh kuri na ahi ase etia tak. Apni koa nisna aro ami khan bi jane, apni laga more than 11 to 12 years laga experience etu te apni kuri na ase aro apni obviously face kuri thake etu wala bacha khan laga enka hui thaka tu. So, apni laga etu duration te apni kiman ta cases khan enka child abuse, sexual abuse na etu khan laga upor te kiman ta nisna bi saishe etu khan tu? Moi exact number to kobo naparibo, hoile bi 500-600 nishina to hobo. Even just last financial year kobo, last financial year itself 160 plus cases moikhan abuse related laga to handle kurina ase. So last year, this year, it's increasing. The case is not going down, but it's increasing. Now we are confused whether it's increasing because cases khan etia he bishi ulai ase na, or because puila bi thakishe aru manu khan najane na report na kura la thakishe, etu bi najane. Hoile bi koa nishina every year the case are increasing with the number of awareness we're creating and then publicity khan etu eneka helpline khan thaka la awareness dia pra etia to information to eneka bishi ahi ase. So case are increasing. Moikhan recently ekta case child abuse la domestic helper thakishe koine bacha ke mari kene bi etu district ekta te moikhan la Nagaland te hoine apni khan etu handle kurishe etu district la. To etu case ta kinka hoishe aru etu apni khan lote hi bishi details ase ami khan pra na hoine. To ma'am, etu apni moikhan la viewers khan ke bi janai dibi kinka hoishe aru how etu moikhan kinka prevent kuribo pare, etu te kinka kurine manu la bi cooperation bishi lagi ase. Kile kunba la ghor te bi etu lukai kene kuri thakile bi neighbors khan bi jani kene bi chupchap tu buhi thake, etu moikhan bishi hune pai. To etu kinka kurine kuribo paribo? See, Childline tu we have in six districts. We have in Kohima, we have in Peren, we have Mokokchung, Kiphire, Mon and Dimapur. So we have six districts and then six districts la alag alag coordinators ase, alag alag organization ase. So moi dusra laga te comment iman kuribo naparo because the cases tahan handling khan to sob alag thaki jai. They have their own department, CWC khan, DCB khan sob to alag ase. Etu karne tate to moi comment kuribo naparibo. Hoile bi etia koa nishina, moikhan most of the time we are very selfish. Like, moi la bacha lote hua nai, moi lote hua nai, moi la family lote hua nai koina, we don't want to report, though we see it. So etia to it's high time we need to start speaking out. Apuni la bacha lote hua nai aji. Hoile bi aji apuni, if you did not raise your voice today, aji apuni kotha kuri dia nai, etu bacha ke protect kuri. Kali etu bacha to gussa lagi na bia manu ekta hoi jaise. Kun la bacha ke attack kuribo? Apuni la bacha ke, apuni la family ke. Etu karne it's not the time to keep quiet. Now we have to start raising voice. Ami khan sob manu uthabo lage. Apuni pra, apuni la identity na didibi, 1098 is there to hide your identity. Identity ketia bi reveal na kore. So, apuni khan ghor osore ase, khandani ase koina apuni la identity dikhabole mon nai hoise. Don't worry, just dial 1098, report it, we will there to intervene. So when there are services available, abi moikhan chup na thaki na kurishe koile to, that could help, you know, children suffering, that could also help children pushing them into become criminals one fine day. Tahan, ajile bacha khan ini saishe koile to, gunda khan hoi ja, bia manu hoi ja, to kya, because the brought up, tahan laga brought up family environment hobo pare, nahoile bi tahan laga, tahan ke hekai dia to bhal para hekai na dia karne he gussa pra, because of many factors that push children into becoming and mean young adult to become, you know, criminals etu khan. So etu childhood matters. Etu khan. Acha, ma'am, etu aro moikhan ekta hudu mon sa. Neighbor hoile bi etu koa nisna etia moikhan neighbor jani thakile bi nakoi. Hoile bi ketiaba bacha khan bi, kunba tu neighbor bi najane, nijor la parents khan bi najane. Bacha khan logot enka sexual abuse bi hoi kene thake. Kunba la tu nijor la hi family members hi kurine enka sexual abuse kurine thake. Tu etu kinka kurine moikhan nijor pra etu ulabo pare, etu bacha tu hoi sexual abuse hoi kene ase na, kinka kurine moikhan kinka janibo pare, etu tu moikhan ke olop koi dile bhal na. See, many times etu tu moikhan pra tu janibo naparibo. Hoile bi koa nishina, one thing is behavioral change ulai jai. So probably the one who is very close to the child can notice. Example, schools khan te tai la attention komti hui jai ase. Nahoile bi the way she is behaving in opposite sex khan behaviors khan, etu khan saishe koile tu, if attitude khan change hoi ase ki koishe koile tu, then there is a possibility. So, koa nishina, etu ase koina bi exactly identify kuribo naparibo. Hoile bi any very close families, very close school teachers khan, nahoile bi neighbors khan pra tu, they can identify, like, koa nishina behavioral khan, tai la attitude khan change hoi ja time te, mood swing hoi ja time te, nahoile bi tai opposite sex khan on dealings khan, etu khan bi moikhan olop tu jana tu janibo pari jai. Nahoile tu ini as a layman, bahar para ini enika ekbar duibar log pa para, "Ai, etu tu, etu la bacha ase naki?" ena tu kobole tu naparibo. Hoile bi koa nishina, unless moikhan bahar manu para janibo koishe koile tu, like, pregnant hoi ja time te etu khan tu janibo pari jabo. Or else, bacha para he kotha kobo para. So we need people like adult who are there to listen to the child, not being judgmental, tai ke judge na kuri kena kotha kuribo para approachable adult khan lage. So we all have to be an approachable adult so that children can come to us and speak to us anytime they want. Na, enia hoishe koile toh more problems will be solved. Acha, etu same enka case te kiman la apni khan sai thaka tu hoile age tu kinka kiman kiman middle te thaki ne bacha khan enka tu face kuri ne thaki khan ase? Age differs. Hoile bi maximum cases khan saishe koile 12 years to, you know, 17 years etu la majo te bishi ase. As young as 1.5 year tak laga victim ase, when we talk about sexual health, sexual abuse laga, I think 1 year from few months, that was the youngest case that we have handled. And then till 18, enia tak to ahi ase, aha to na. Hoile maximum to somewhere from 12 to 17 years laga te maximum cases to ahe. Etu apni la 1098 number na hoi kene bi moikhan la kunba manu etu jani thakile takhan personally apni khan la office te bi ahi kene takhan kinka kuri kene bi report kuribo paribo. Alag source bi ase na, ene apni ke contact kuribole etu? Yeah, ase. Moikhan office la number bi ase. Nahoile bi moikhan la office te bi you can drop in. Our office is just opposite to fire brigade. Etu fire brigade la thik opposite building te he ase. It's written Childline koina likhina ase. So it's opened, so you can come to our office. Moi office la number bi di dibo. Dimapur la official number, Dimapur te he contact kuribole asile toh, it's 8730051518. I repeat, 8730051518. Etu ase moikhan la number toh. Anytime you can dial this number, or you can also call our, I mean, yeah, 109, which is 24 into 7, and or you can also come to our office. That is the way that you can contact. Yeah. Thank you. Thank you very much, ma'am. So viewers, apni khan sai thaka nisna, moikhan etu program khan bi attend kurishe, aro Miss Rosa logote bi kotha kurine ami khan janaishe, tahan kinka kurina ki ki chuli ase ami khan la society aro ami khan la state la bhitor te. Etu aji la program tu hoile World Against Child Labour Day thakishe, etu pre celebrate kurine jai thaka la opor te aji. Moikhan kobole mon thaka tu hoile, Nagaland te hobi, alag state, India la bhitor, world te bi enka bishi ase, child labour, bacha khan ke kam kurai kene, tahan below 18 thaka khan bacha khan, tahan ke child labour, in the sense, garage, etu khan te hobi, dukan khan te hobi, hotels khan te, cup plates khan dhula bole, hoilebi alag alag kam te, aro kunba tu etu garbage khan bi collect kuri khan, etu khan bi dikhi pai ami khan, aro domestic helper nisna bi moikhan bacha khan ke pathai na di thake, aro etu hi time te, etu hi somoi te ki hoi jai koile tu ami khan la bacha khan tu kunba tu child abuse, kunba tu sexual abuse bi hoi kene enka hoi kene jai pai thaka la case bi bishi olai thake. Enka kurine ami khan la bacha khan moikhan tu pathai dia tu enka safe ase na nai koine etu moikhan janibo lage. Aro moikhan etu janibole koshish bi kure, etu jana piche te bi ami khan etu rukabole bi koshish kure, hoile bi etu changes tu nadikhi na ase. Moikhan Miss Rosa logote bi kotha kuria tu sexual abuse la hobi, etu child labour la hobi, etu number tu decrease na hoi kene increase hoi kene ja ase koina etu tai para janaishe. Etu tu ki hoile hoi ase koile tu etu ami khan laga side para bi, parents khan la side para bi gulti ase koina etu bi accept kuribo lage. Kile ami khan kunba ke ami khan la bacha ke kunba la ghor te as a child domestic helper nisna moikhan pathai ase koile bi, utu ghor te dia tu takhan safe ase ne nai, ami khan la bacha khan tu safe kinka kurine rakhi ase, moikhan etu jane na nai, moikhan call kuri bi, personal visit kuri bi, jai kene try kuri na nai, etu bi ekta question tu ase. Aru etu case tu ami khan parents bi nohoi kene kun bi ami khan la bacha ke kunba domestic helper nisna loi jabo promise tu koi kene takhan jai kene education, better education dibo koi kene schools khan dali kene porai dibo, likhai kurai dibo, mahina te poisa bi olop solop di kene family khan kunba gorib thaka khan ke bi poisa para bi help kuribo koi kene bi cholai, takhan enka koi kene promise kuri kene loi ja piche te enka tu nahoi kene etu la ulta takhan ke harass kuri kene takhan ke kunba para tu sexual abuse tak bi punchi kene takhan ke mara mari kuri kene, bacha laga health khan kha lua bi etu khan thik thak na di kene health bia kuri kene bi moikhan enka case tu bishi pai thake. To etu upor te hi aji takhan para NAWMA para takhan bi etu program tu aji organize kuri kene cholaise aru ete more than 100 students hobi, bacha khan hobi, around the SSC school laga samne laga colony khan etu khan para ahi kene attend kuri kene takhan etu program tu cholai kene jaise aru Child Line para bi Miss coordinator bi Miss Loza bi attend kurise, ami khan laga etu child domestic help etu khan laga bi inspector bi takhan bi ahi kene etu te kotha kuri kene, takhan etu kinka kuri kene moikhan rukabo pare etu bi takhan ete kotha kurise aru ama baba parents khan aru alag alag manu khan ke bi takhan etu la opor te kotha kuri dise. Enka news pai thakibole apni sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Musharraf Ali with video journalist Chua Chinglung. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.